mainan dari malang padang anak tab simpang nomor lalimo latibo lapuno antala baapo lakasudanya sadang leinyo si dubalang berang kepado Melayu tumadatuk panti nak tangguang berang hatinya dek nyinyi berang latibo tangkabana pajako kini barang kelang kini bekong mati kami obu Koang mati malah kami bunuh itu kato sabananya tumpak kepada si dubalang berang kepada datuk panti hari malam kabadaro siang di tentu kabadaro siang hari badaro darang siang atando hari kasiang badarun darum bunyi tamiang rang balari tasingkot tandonyo ambun anak siang bantuanyo hari ala siang harinya pandang atabantang si matuari itu banari siang latabi lebang atuari kini tuan
matahari coy tu bana melakini tinggi bantu matahari sirek sumirik kok nyota banam ilang kama kadi cari nyecari sultan ganggu alam coy tu bana melakini sadang de inyo melatadi nabanamu melayu datuk panti hati bertambah berang la siang bantu nyari la datang orang cie la datang orang dari li la datang orang dari mudi rupanya malah la dapet kabar ke rajuan ayo ada orang malam tadi hampir ditangkap di Dubalang kini berjalan di kampung ko tolong cari bersama-sama coy itu kabarnya nambuli Datuk panti ndak kalari-lari la datang orang nambah samu orang banyak kenawak seorang coy itu bana melakini ado nanjo batu di bayinya ado nanjo kayu di bayinya yo pasamokan datuk panti tersasak lari melakini baru disentak kari 7 kilo kari karamat saja dulu kari pusako melakini nyo paca-paca langkah tidur melo suri bawa tanam jambukan bentuk basiang ala nyo ramba malah urang banyak ado balimo sama mati 10 sekali raba urang bakuak malah masuk itu letak rakyat madapi barulah datang rajo tang hadir barulah datang malah rajo tadi coy itu bana melakini sedang di rajo malah nyolai rajo ni ayo kanamunya rupanya na rajo ani ayo ala datang melakini datang buang gadang badannya la datang kini kamang aja indak tawadu do berang hati mencalik malah urang baru datang memandang orang baru tibu coy itu bana malah nyakini sedang dek rajo ani ayo borolah hega badar rajo do tanggung godong badar rajo datang mengajar malah datuk tadi satu tibu di dakik datuk yang janang sampai sabantu itu lah banyak anak buang-buang mati itu kok banyak angkulu lah itu bana katanya kini kok juang buang bulie koma baku rame ndak tahu di badan ambu iko na rajo yang aniayo iyo maniayo sifat saja dulu aco itu nyambo nang pandai ndak kambo bari yang duit lain dicubo malangku malah da ulu kok iyo ndak kai duit lain cubo kini kabacaka la cubo patut kamamaku indak antalo do sorang dunya cubo lambui malambui kaninyo la kare kaduonya indak talok sebagai yu indak nambar yang sorang yu la ganti ampe mampekan indak nang talok cie yu indak nang patah sorang yu ba itu bana kakarenya bakato sinan rajo aniayo kari yang ayo kari yang ku itu bana katonya kini masobok kare sama kare batamu bagak sama bagak itu bana melakini tumpak di rajo aniayo bakato ka anak buah makalian yang banyak tolong cari tali na banyak tolonglah tangkuk pajak ketekku dikabik tangan ke belakang diandu kini ke belakang dibawa masuk penjara nak berkawan sultan ganggu alam itu bana katonya kini anak buah patuh seluruhnya indak nak menjawab kecik rajo siap malah anak buahnya indak nak tanggung anak buah datang indak tabaru mereka banyak yang dari li datang babonong dari mudi datang sekawan itu bana malahnya kini tutup barisan nyelenya nanti membuat tali salai seorang alala tibo malahnya lai satunya tibo anak buah banyaknya besar kok kan malahnya datuk yo kan datuk panti tadi hilang akar datuk panti dili malah datang babonong di mudi datang sekawan ala babonong menangkuknya dari belakang ala tibo dari rusuh ala datang dari muko ala tampak puluh
Nyobayang-bayangi Datuk Panti di sini dapik melakan kabeh inyo agak melajo tali nyuangan pulau jo tangan agak ragu Datuk Panti la dapik sinen kane kabeh Datuk Panti tujuh tali sekali tibu la boleh sangajo lakane Sedangkan inyo malaki ni maalun di Datuk Panti agak sajo di badan inyo setonyo tangkuk di pareman banyaknya kabek tangan ke belakang setonyo andu tangan ke belakang sedang de inyo malaki ni rupanya di Datuk Panti tadi ala di kabek tangannya kini dia elo taruh di paremannya elo sepanuh negari dia te batu bacancang jangan kabintu bante indak itu karenya pulo Datuk Panganti ya dia kandungi dipanggang meletak namu angwi di banam tak namu mati itu bana pulau Datuk Panti sama karya Sultan ganggu alam urang lah jale sapang uruan ilang akan rajo ani ayo ilang akannya membunuhnya kini ceko kesimpulan antakan masuk pinjangan aro ala Tuhan lanyo antan ke pinjaro racun di dakik Sultan ganggu alam di sinan pulau kata kabek cik kamar je Sultan ganggu alam sabuk di sinan kamarnya agak pane ba itu bana kata rajo ani ayo sinan tahanan barik-barik cik itu kata malah inyo kini itu perintah rajo ani ayo di dakik Sultan ganggu alam di sini lah Datuk Panti kata kabek kaki di kabek kadunya pinggang barantai masuk itulah dia kandung itu bana malanya kini pinggang barantai masuk itu ala takabek kadunya urang dipai malah mantakan ala keluar urang na banyak pintunya kunci dari luar tumpak de inyo Sultan ganggu alam matona nindak letanya langkan badan lalita masuk itu baru maimbau sinan Datuk Panti dusana Sultan malah ganggu alam dusana ambo malah nandi siko jagolah dia dari lalu mencari langkah dusana angkoi kona Datuk Panti de ulah mencari ganggu alam malah samo saparasayan badan kita rakyat kita lah samo abi mencari Sultan ganggu alam menangis Sultan ganggu alam onde dusana ede ulah karajo Datuk baban yang iko jadinya badan kita mau ni pinjaro racun kok kita ala batamu tumpak di adik kita putih dan doria antalura nama anu nalabus kawan
De ulah perangai kawan kita juo nambah namo malah datuk baba indiang. Iyo lain dak manusianya rupanya datuk baba indiang. Indah adik kira nang salah. Barangkali kau ndak dibuang lah gandori. Ya mungkin tak langang negari kita. Sadang batangisan sabantu itu residen di Bangkaulu balai di Tanggalawi kita letakkannya di sini dulu gandoria pulau kita sang abui otuan Gandoria pulau kita sabit tumpak di putih mula Gandoria janji na ampir mula joinyo tuma waktu itu. Iyo jo sultan kambang bungo jo anak rajo Bima Sati ba itu bana mula kini. Bakato la rajo Bima Sati anak kandung putih Gandoria. Disiko sajo lah nak barale boleh diate gajah kunyang iyo boleh dibuat payung kadang dibuat palamin suto di sinan upiak di lataan kawin baduo jo sibuyang boleh di sinan perkawinan diresmikan ala kok sanang hati nak kandung menjawab di sinan ranang gadi. Kok iyo ambo dikawinkan ya kandung ni kami babalik dulu ke kampung dalam mencari korong jonagari di sini nambo langsung kawin no bapak itu bana katanya kini kok iyo ba itu bana bapak lape jatina suci serato mukona jani serato mulutnya nan sadang. Itu katanya kini mulut mani kucindan hura di sinan hati mengkok tadayo dibilang sinan bapak jo mandi kan agak sajo lah rajo Bima Sati. Mencalik putih Gandoria nang kajadi menantu awak nang kajodoh si buyong malah sultan kambang bungo indak tangguh rancaknya putih. Maalun lah sultan kambang bungo indak dibilang lamu bana sanang hati indak tawado lah kabarangkiknya badu juga jamu lamu kasihnya kanak pai ke kampung dalam. Itu bana mulanya kini sadang de inyo orang muda tu rupanya sama so itu tumpak kepado mulainya tu masutan kambang bungo iyo baduo jo siupiak Gandoria pulang jo kudonya narancak di hati kudo kaduonya menuju jerong kampung dah. Kudo sajo kaduonyo cie kudo duo kaninyo menuju rana kampung dalam. La jawa buki nanyo daki la turun lura mandaki buki itu bana masoi. Indak lama malah kita bilangkan Nabi hari malah bilang hari letukui hari sepakan baru tepasa ke kampungnya di
Dirawi letalang kasuligi ambil kasadam randi lapo dipandang kampung ala sunyi iyo gondo kamano kamai ibu mai gondo kamai bunda ada orang seorang rumah buka dipandangnya tuan kandung jambu kamadu sanak kita kini malah sultan ganggu alam kakak kandung si Gandori hula karajo datu ababandiang abacari panjang jodoh sanak itu bana kato Gandoria tuan nanindak malah berpikir dulu indak tahu malah di datu ababandiang Diulah karajo Ratu Babandiang mencari panjang badan kita kini lalangang nagari bantu iko dia kola langang nagari itu katanya kini indak lama sesudah itu rupanya tampaklah orang lalu seorang sedang berjalan sama seorang inyo entong ditakut saja tampak de inyo Gandoria buyong nan sadang lalu mangalo lari tanpa ambo kabatanyo kini malaisi nagari ko di Malaysia negari ko itu bana katanya kini menjawab bisinan mulainya orang lalu onde kakak dangakan bana danga dia cik nama tanya kalau nanisi negari ko labi disembasi Garudo disuruh dirajo angge garang itu bana katanya kini 100 rajo aniayo nan tinggal di ulu kampung dalam Rajo siko kini nyotanyo tatawan mula di rajo aniayo kini tatawan di penjara racun kalau datang orang kasinan atau kok tampak orang di siko kok tahu Garudo gadang habis disembah kasadonyo di sana Itu bana melanya kini sedang di badan dirinya nambah namo melayu si Gandoria tumpak kepado badan diri ibu hati ndak tabado terangale kakak dalam penjara naninyo Ratu Babandiang ko mungkinlah mati di Garudo segala rakyat sudah labi itu bana melanya kini dibilang sama so itu tumpak de inyo le Gandoria bakato melainyo kini kabake sultan kambang bungo tuan kandung dangakan bana uni diadik rumah gadang uni malah dianjuang ko diadik aju adik caritoan bakato sinan Gandoria tuan ambo mangkoco itu kabakato mukasi ambo tuan nang kamahuni anjuang nang tinggi itu bana katanya kini biambo menjapit kakak biasa saja tunyo tuan kandung bela kakak adik menyapu itu bana katanya kini ndak lama sesudah itu berkato sinan melaka mambu kini ceko dijek kandung berpantang tuma adik sabui itu lo nan adik bilang kok mati biasa mau mati itu bana melanya kini ndak lama sesudah itu kurang aja Garudo gadang indaknya tahu malah baso ambo malah nan adiknya iyo le tuan kandung iyo le sultan ganggu alam itu kato sabananya tinggal tuan di rumahku ambo manuju olah nagari
Dangakan bana lah di tuan kalau tuan malapai jo ambo pai tuan tinggal itu kan pati jo kato ganggu kini ciko malah sabananya nangando lah jale punya kakak na liyo tu masutan ganggu alam itu kan kakak kandung gando biar gando pai menyapinya malu na ambo manuntui kena tuan ini itu bana katonya Melayu gandori yakini coiko didik kandung katonan sultan kambang bungo ku adik kana parang nanambo ketinggal siku ayo nak sanang dia tiambo dia itu bana kato sultan kambang bungo ku mati adik di medan peparangan napo ketenggang badan ambo itu kato sabananyo galak sajo nang gandoria kole itu nandi tuan tetangkwi samo makan tanah kabuki samo didaki kalura samo dituruni terandam lai ke samo basa kita jalan dusana kita barangke kini juga satu tersabui cara itu pai sekali kaduanya menyapu sultan gangguan alam di kita bilang lah gandoria dua jainya sultan kambang bungo anak raja Melabi Masati di sini nanti lah bertambah berang hati sanang bertambah jua berang lai sanang kelai awak menyapi kakak kini itu banamu pakainya tapi nam putih gandoria nak tanggung berang hati sadang de inya melagan doria pai je kudo baduo je sultan kambang bungo di pai je sultan kambang bungo anak raja Melabi Masati itu bana melakini sedangkan inya nambah dua di hati kudo kaduanya dicalik lagak pai parang lasamu rancak kaduanya kok kudo narancak pulo kudo balang betapak basi di hati baganto pulo ala dapet kini na di hati sansaro lah banyak pulau tuan itu bana malanya kini indah lama sesudah itu nandami tanginya kini nabana meraja tu kini raja lebagak bana raja ni ayo kecil itu kini nanti tantang
kadiana sadang inyo ramudo tu nadan hilang inyo kini nabana mule gandori sadang diate lakudo yugo Nambaduo ya sultan tadi yola sultan dekang bambu anak rajo bimasati ala serantang le dua rantang cupi ketiga le rantang panjang jalari boinyo badu lambe di lamula dari jalan basuh bukit danyo daki basuh luranya turun coy itu inyo badu badu no di bilang sedangkan inyo lakaduonyo nada bilang inyo badu kod inyo larajo kini rajo gara aswalati go gara asoti gola di badan baswado lawan datang baswado urang nanti boco itu wana melakini kita tinggal sedang di jalan rupanya di jalan ditinggal dibilang rajo aniayo dipanggil sekali segala anak buah siap-siap kalian kini lawan ado menyerang kita coy itu mana melakini kalau melaki lawan tibo labian susah dari sana labian jago dari lado Wana malanya kini indak lama kita etongkan sadang de untung inyorang muda tu nambah namo ya rajo Melayu aniayo siap siaga kama nanti lah siap anak buah banyak kalau anak saradadu cukui balenan bakapara ba itu bananya lai serasan ado di dalam cukui le saradadu kini nama nanti lawan nang kadatang itu malainya nak kandung tu indak perlu dipalamu indak perlu dilalaikan sadang di inyo nambah dua kita bilang melaba balik nasi upiak si gandori ya dua jasutan melakam bangun sadang di jalan melakini rupa de inyo gandori ya kini cuy kola de tuan kalau menurut pendapat ambo Nanambo mungkin tak bisa melacoi ko dan ada tuan sabananya tumpak di badan diri ambo. Ambo bakal kumain di siko lakini mangko pagunanya. Nyobaka kumain masuk itu didake kakak melompek ke patangku na melompek ke ngalo batu iyo di sinan bana inyo menyuruh iyo lah datuk Melayu panti na rajo mela daerah 7 kilo iyo daerah payung sekaki itu di sini rajo menyuruhnya di sinan Melayu menyaru nyobaka kumain masuk itu kumain karamat dari ini satunya baka si kumain lah nyusukkan mula kamukulnya bakatonya sadang musukkan kini nyepicangkan matonya kini raso mengeceknya jonini kini cekola dinini ambo manampu mula peparangan sangat babayo nak ambo tampu kakak ambo dalam melatanan kan iyo dalam penjara racun kini cekola dinini tolong dinini kirim dari sinan iyo lanago pandai tabang suruh bawa dinago gitu cincin karamat nini da ulunya itu kegunaan di badan diri itu bana katanya kini dibilang sinan melawak katu itu satunya sudah kamanyaru kumayan sudahlah abi bau nilang nagola tibu
Latibo nago pandai tabang baitu bana melanya kini sadang dinago pandai tabang satu tibo muncung mangangu kironya cincin di lidahnya nyambil cincin nang karamat nyelekekkan di jari wani sesuai bana di jarinya bak cincin pulang kanam punya cojangwi pulang karagu sesuai bana di jarinya itu malainya tu kini dapat cincin karamat nyelakekkan di jari mani sesuai bana melakini baru nyambil kudo malah di sultan nyambil nago di siupi lanyo raca nago pandai tabang kini ceko malah di nago kita menyombang tabang tinggi kita mencari si garudo abila rakyat dimakan kita menjangapui olah bela kakak di sama tabang saja malah keduanya iyo malayo si buyang ya kudo kabayalan sultan kambang bunga inyo dia te kudo nagadang bajalan mencari rajo aniayo gandoria jonago pandai tabang mencari garudo kepala tu itu malainya kini sadang de inyo nago gadang tadi nago membuang tabang tinggi ndak lama nago dia awang-awang tibo garudo bagak tadi di Latibo garudo bagak itu bana malanya kini de untung kadian ala rupanya de siupiak putih gandoria nang kari di pinggang tak nama lupa kari pusako dari nini coy tujuh malah kini kumain sabuti ketik cincin karamat di jarinya dibilang bana jale-jale sadang di inyo malah gandoria langsung bana malah kini nyetibu malah kabacaka kaniyo jonago malah kini yo kan garudo nagadang tu nago mencali bangi pulau nago pisuru nenek tadi bacaka nago jo garudo laganti sembah kamanyembah laganti piu kamamiu sadang de inyo malah galoria nang kari malah nang 7 kilo nyesentak kari 7 kilo garudo nang kamanyembah nyesembah pulo jo kari nyo dapet kapaknya putih dapet kakinya putih dapet kepalo jatuh juga mencari garudo laparang di awang-awang iyo jonago pandai tabang ado parampuan di hatinya lacame rajo aniayo yo ala urang kadilawan urang bacaka di awang-awang kok mati garudo nagadangku apa juo malah katenggang awa alamat sansai badan diri alamat kancu nagariku kok mati garudo gadang tak ada lai malah pakake barek de awa itu bana katonya kini sadang bajadi cakak garudo iyo jonago nyangadang lapue lambui kamalambui lagak letak garudo kini kapalo la jatuh juo cetu bana malah kini kaki dapet kakinya putih
Kapak dapik kapak diputi nyoba itu bana melanya kini sadang de inyo mela nago gadang nago batambah kuaju sadang bacaka nago juga rudo dibilang di sinan melainyo tu masutan ya sultan sekambang bungo letibo jo kudo di nagari tibo di kampung rajo aniayo satu tampak rajo aniayo gadangnya bukan alang kapalang dak tanggung gadangnya rajo malompik sultan dari kudo paniati yang calik rajo cetu bana melakini Paniati malah mencalik rajo malompek sajo sultan dari ate kudo satu tibo malah didakik rajonya pacar sekali langkati gonya lo suri batang menjambokan bentuk basiang nyokaja malah rakyat namanya bilari rakyat seluruhnya maalun sultan kamambu nyeletangkan padang sejinawi bakile matu padang ndak tanggung gadang padangnya padang selawe dak ubira ndak tanggung kini bakile memang cami malah orang mencalik sadang keninyo malah sultan kambang bungunya kaja rajo malah kini rajo nambagak kamarilang itu wana katonya kini nak samo sanang dalam hati nak sajuk dikiro-kiro coy itu wana katonya kini datang rajo tu kini satu datang rajo tu kini samunya pacalang katigo samunya lobak batanamnya jambu bentuk besiang samu memancung kaduanya samu memancung malah kaduanya layado samu nangkani tapi tak taluk seorang yunya samu kari kaduanya samu belaka padang tibu samu tabi api di kanyang ba itu bana samu kut samu kari samu kancang ba itu bana rajo kaduanya itu pulau sultan kambang bungunya sama santiang yo kaduanya laganti ampe mampekan laganti lambuik malambuikan bekato rajo ani ayo buyong sakete iko sadang mengadang yang dari yang nang keramat tanam pulau letak taluk mati badan nambu nang sakete iko rancak babalik saja pulang bekato di sinan mulai nyokini dang ada rajo sawananya kok kababalik mangalo ambo kamari coy itu katonya banan sadang bajadi caro itu to bilang sinan mula gandoria dek panik mula bacakak di awang-awang agak sajo di garudo gadang lalita garudonya pandang dalam litak garudo tadi nyotajuni sajo di gandoria ba itu bana melakini dapiknya pangku si garudo nyerudui parui dengan kari bulet puntang jatuh ke bawah garudo jatuh nyelapikan inyolat tibo di awang-awang nyosembah di nago tadi nyoantan melaka ustano rajo lamati garudo gadang tumpak de inyo gandoria nyo naik ka ustano rajo tibo di hati anyo rajo na sadang bacakak bana de sultan kambang bungu dan inyo sudah maalum mula nang gandoria baso rajo ni ayo ko nyawanyo baso indak jo inyo pai itu cuma bayang-bayang nambah cakak jatuh nambu nyawanya di burung nuri talatak di anjung parangin mati nuri mati larajo nyetibo di hati anjung satu tibo di hati anjung nuri nyo ambil malah di gondoria satu nyo ambil malah nuri di gandoria nyepegang nuri itu kini nyo ambil kari tujuh kilo nyeputi mari dengan kari nuri mati rajo tagolek mati di anjung parangin dan bacakak malah aja sultan kambang bungo tadi ndak ada lain nyepandangi satu hilang malah waktu itu hilang rajo dari tampik medan pecakaan kironyo tumpak di kepado malah kambang bungunya mencalik ke hati anjung letampak malah si gandoria o tuan kandung joambu iko marajo alaman hati
marajo alamati tuana katonya kini balari sekali Sultan Kambang Bungo latibo di hati anjung nyecali rajo galak sajo Sultan Kambang Bungo jadi balo kok mati kau tadi itu mana katonya kini wadah nampaya bercakap tabik palu hendak mati nyo di ambo boleh kau membunuh di anjung ku ambo bercakap je nyo di laman kan itulah ditua nyawanya malah diburuan nuri mati lah rajo di sini nuri ambo bunuh lah sanang malah matinya kini tuan kita turun kini to langsung malah ke penjara to japui di sana kita mencalik Sultan Jogondori adu balang lah abilari paila inyo kaduonyo langsung menuju yo ke penjara satu tibonyo di penjara kunci penjara lah nyobao dibuka kunci sekali satu tibo dalam penjara dicalik di sana malah kaduonyo ndak taluk menggari mana lah coy itu bang perasa yang nadai meratuk gondo satu tibo sedang deinya gandoria ngecalik kang akak nantak kang abik kanyo putih orang tidak sultan lalapeinya kaduonyo satu lalang ape kaduonyo kaluasa kang ali dari sinan tumpak deinya datuk penganti lainnya kuan yuwa baru ditandula sultan di gangguan alam otue satu ditandu di bau kini langsung lainnya di bau sangajo langsung bajangalan kaampe nyoka bair yang osu tan bati go gandoria oba jalan seorang air mato bamaneku sedang deinya malah si gandoria langsung mulainya balik pulang langsungnya kudonya balik pulang cari kudo di sini dapatlah kudo malah si kulai Sultan ganggu alam baduo seikut kudo baduo jainya tu masih buyang tu kini yo datuk panti memerintah negari mula payung sekaki di sini ninyo kaba dua orang tu jale sepangguruan Sultan mula Kambang Bungo baduo jogandoria langsung baduo mula sikut kudo tabang bajalan mula kini indak tanggung sanang hatinya kampung si kapi ndak kadeuni korong jo kampung nak kade jalan indak lamunya di jalan lah tibo di kampung dalam dia kandung ini
di kampung dalam malah sehari 2 hari agak saja malahnya kini tumpak diniat jamu kasih sebulan ala di rumah. Kasih di dalam hati dipanggil segala rakyat lanado disudatang dan dirantau lebih pulang malah kini mu kasih mengawinkan dia. Bekatolah sultan ganggu alam menyasa gadang dia udah ada ulunya dia ulah parangai datuk babangan dia itu bana malahnya kini cupik di hari nan sebulan dipulang rakyat na banyak cupik lah kadi jawalinya di sini langsung dikawinkan. Inyo kawin sultan kambang bungo iyo di daerah kampung dalam inyo jadi raja langsung di sini nagari lah mulai rami. Inyo memerintah nan di sini sultan ganggu alam saja orang Sumando jadi raja nyo pindah ke payung sekaki di sini sayo melaju inyo datuk panti di sini pulonyo memerintah. Kailia dan anak mula kamu harus kailia tarik ketapian saja lasanang kasadonyo di sinan kabadi abikan adik kandung na urang dari batu sangka kemudian dan anak sanjorayo barang bakandak rekaman gandoria tanah marekor menyimpannya dekandung simpang tanang dan jembatan malah sungai Tunu di sini jalannya katapian. Jalan rancak maleriang bukit marana bantu simpang 3 jandu sana besok ragu-ragu nak samo sanang kini pandangaran jana lain besok kadisabui tanah marekor kini nama nyimpannya dekandung cuma seketik dibandakan alokan kabu nama masuk sawah baranang laitik di talau cuma seketik di dusana dibanakan bermacam-macam mode kekaluar tanah marekor banyak menyimpan cuma seketiknya yang dibandakan dari kacang ke sule air kemudian anak koto baru kailit tarik ketapian cuma seketiknya di dusana dibanakan na ingin kini rekaman rabak pesisir kanak bakandak rekaman baru di tanah marekor banyak menyimpan detuan kampungnya pelo bandara Mediana Indopuro iko curito malanya nang keluar memang sejarah dari lah